Kitab itu pernah menjadi standar pembelajaran fikih di seluruh kawasan berantasan berantai. Masalah itu lagi dari, dari dari timur ke barat Nusantara utara pernah sama-sama berdoa, sama-sama uh, apa namanya, mendoa, sama-sama, sama-sama berzikir, sama-sama, sama-sama talian main yang sama-sama. Sekarang macam-macam Saya cuma doa satu lagi Satu tanggit, satu cabut-cabut Satu zikir berjamaah, satu bumi Sebab kita pertama kita kitab Hindu kita tiada yang memperjemah Pasal kita tak tahu kita isi mazhab kita Ketika orang mendoa berjamaah, mazhab mana kita Tak tahu Sebab tadi kita Sebab tak ada buku kita yang oleh ya, kerana itu, kita harapkan dengan hidayah dan inayah Allah, semoga dikarihan muncul majlis penerjemah kitab-kitab mazhab syafi'ah. Jadi yang penting. Dan kalau Allah mengandalkan, maka dibuka agaknya hati orang-orang yang ber, berwenang, berkuasa, berwibawa, bertenaga ber, e, untuk melahirkan. Sebab itu bukan kerjaan kecil. Ya kerja yang besar keuangan yang tidak sendiri sebab majlis penerjemah tak boleh terjemahan satu dua tiga orang mesti para ahli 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 mengumpulkan para ahli lepas itu ahli suruh bekerja dipimpin oleh ahli pula hasil terjemahannya dapat diuji keabsahannya sesuai dengan asli apa namanya terjemahan <taring> baik kembali kita di sini pun tak macam tu juga Kadang-kadang lepas berkorban sekolah Fulan ni Dia pula yang lebih banyak bawa pulang Di sini tak macam tu kan? Kalau di tempat lain ada yang begitu Tapi kalau macam tu juga di sini Pak Sofiyah Wahab Kena diubahkan lagi Pasal itu kita mengaji Tapi ingat kita telah mengisahkan opini, pembaikan, pembenaran kepada anak, -anak cucu kita di kemudian hari. Tak usah nak berubah-ubah. Kita ubah ya, kalau kita penitia. Pak Subian faham penitia? Ya. bagi bagi-bagikan itu? Nah, bagi tahu kepada orang yang berubah itu, kita boleh tahu itu ubah ya. Yang biasanya kalau lo bawa pulang, yang berubah. Tak ada yang berkorban. 4 kilo. 4 kilo setengah. 2 kilo setengah. Yang biasanya 2 kilo setengah. Sekarang, seukuran wakulah paling banyak orang makan daging sekali dulu. Segitu awak bawa balik, ya? Bilang sama orang berkorban. Kalau dah berbilang kepada 10 orang yang berkorban, paling tidak Lima ada yang menurun. Ya? Tahun pertama lima orang yang menurut tahun kedua mungkin enam tujuh orang yang menurun. Misi ada sudah berhasil. Tapi kalau tak diubah tak dimulak, tidak dapat. <coughs> yang keempat, yang kelima, sunnah menyembelih sendiri bagi lelaki. Kurban sunnah hukumnya. Kalau yang berkorban sudah lagi ya. Kalau kumpulan yang berkorban tak ada sendiri sendiri Bagikan kepada wakil Inilah lima macam melanjutkan pengajian sebelumnya tentang ketentuan masalah kurban Sebelum kita pergi kepada masalah akhidah Kerana akhidah bab yang dihadapan kurban Sebelum kita pergi kepada akhidah apabila ada soalan, dipersilakan Assalamualaikum Ustaz Uh, saya tanyakan ini yang nomor lima satu. Di situ berbunyi dari sunat menyembelih sendiri. Anda yang korban itu adalah seorang laki-laki. Yeah. Uh, yang kami di sini kebanyakan korban itu adalah lembu. Bahkan kemungkinan pula ketujuh-tujuh orangnya itu tidak mampu pula menyembelih sendiri. Yang saya tanyakan Apabila disembelih oleh orang lain, apakah harus menggunakan akad? Kalau pakai akad tadinya bohong sembelih tanpa saya wakil terus dibolehkan. Apakah ketujuh tujuannya? ketujuh tujuh orang itu harus mengucapkan atau salah satu? Terima kasih. Baik. Akad dalam penyembelihan atau menyerahkan mewakilkan sembelihan itu kepada ahli sembelih, untuk memotong, itu akadnya sunnah sunnah uh, akad di dalam apa namanya kurban uh, akad di dalam menazah itu sunnah yang penting mukarana yang wajib itu mukarana mukarana itu kasat di dalam ya baik terima kasih hal lain ya? ibu ibu Ibu-ibu ini -ibu dekat habis waktu, oh, tanya dia. Jadi, kita lanjutkan. Akhirah, bagul akhirah satu bahagian tentang akhirah. Akhirat biasa kita panggil kekah kekah. Orang Indonesia kan sudah singkat saja, Abdul Rahman, man, sikit ya, ya. Abdul Rahim im, im saja dah. Memang sudah singkat. Jadi kekah yang kita panggil asalnya akunya. Akhidah itu perbuatan sunnah Nabi yang kuatnya Nabi berbuat kepada anaknya, kepada cucunya Pasal itu jelas Rakalan Akhidah Diperbuat Nabi, disaksikan sahabat Dicatikan oleh para tabi'in tabi'in Hingga sampai kepada kita catikan Dalam mazhab kita asyafi'i Ada enam hal penting pada Akhidah Yang perlu dilaksanakan Agar mendapat dan pelaksanaan akikah. Okay, okay. Jangan kita namakan namanya akikah, tapi pelaksanaannya bukan akikah. Nah, itu tinggal nama saja, dapat nama tak dapat fokus. Akikah yang diperbuat Nabi hendaklah diikuti syarat-syaratnya, ketentuannya agar kita dapatkan fokus dan -dapat akikah. Akikah ketentuannya ada 6 macam. Yang pertama, Sunnah menyembelih Atutah Bagi penanggung nafkah Waktunya mulai sejak lahir Sampai balik Penanggung nafkah Maknanya Lahir anak kita Lahir cucu kita Lahir oh, anak orang lain Yang dalam tangan kita Kita tanggung jawab kehidupan ayah maknya Katalah nah, dulu anak buah kita Anak kerja kita Uang-uang yang kita setuju tinggal bersama kita dan kita penanggungjawab jawab nafkahnya Lahir anak mereka, cucu mereka, sunnah hukumnya kita sebeli akhirnya Itu satu Yang kedua Dalam pelaksanaan akhirnya sunnah tidak memotong tulang-tulang mengikut buku-buku Jangan tulang ikuti buku-buku apa yang dia namanya kan ha? seni ha? ruas ha? luas luas buku buku faham bukan buku tulis ya buku-buku ada juga di sini pakai Sun, sunat jangan mengosak ikuti potong di sini, potong di sini, potong di sini. Begitulah semua. Jadi tulang tak ada rosak. Dua. Wow. Yang ketiga menyedekahkan yang sudah dimasak. Jangan yang mentah sedekahkan yang tak masak. Itu beza dia dengan dengan kurban, kurban jangan yang masak sedekahkan yang mentah. Kebalikannya yang ini menyedekahkan yang masak pada pada rakaat diamalkan dari sekarang